Shraddhaban upasok upasika bekkunore moitri aro ashirbad patturu turu. Ecche video gan olode ekko upasikai hodokkani janibar seyede. Gelle barot je mui Dhamma desona ekkan donge olode posabagunore sikke dena bap-mai hottoman ekkan role play gora pore, te posaba henne guri borbat jandoi ei bishoye. Te sot onek hajar hajar manye seyon, hajar hajar manye sot iye gocchon. Te se moddhettun te onek manye comment gocchon. Se moddhettun ekko upasika, ta nangan Munna, sombhob miliye je, hintu Munna ta nangan, sombhoboto Tripurattun obo ne hobor no pang, accha jaok. Te ole hoide, "Bondona Bhante, Bhante hodani bari gom lagilo. Kintu je pobo jibo sigenei jodi no sige, tare hi gorana Bhante? Bek ma babe do san gom sikke dibar. Jare sigem te jodi hoda no dore, hingiri sigena Bhante? No sige senottei sigebattei hoidin maribe pidibe Bhante? Poribarot jol oi ekmatro po sattei. Ma bap dhormo punyo goron, otoso posagune sanskar sigeleo no sigen, tarar hi kortobbo Bhante? Tarar hi kortobbo Bhante?" Accha, jaok. Te mui sot emphasize gocchonge olode bap mai posabare bana jonmo dile noi, sige pora pore. Onek posabare bap mai no sigen, ekkan gom sanskar no don henette borbat jande. Te bekkun noi, hudukko bap mai. Te bekkuno je bap mai no sigen henette borbat jan, senniyo noi. Te ibot olode ma bap, Bhogoban Buddho hodai, ma bap olakke bile pittimit je hono ekko munissoror first and foremost teacher, begottun pottom guru thagur olakke ma babor, ma bap olakke posabar guru thagur. Te Pubba Acharya hoye Bhogoban Samma Sambuddho Sabarmaka Sutta diben. Te jaok, ekko puo siyonottun dhori hi aillegek guri utte, bap ma hi sanskar sigeyon, se ugure mostly posabai dangor on. Sette bap mattun begottun bej dangor role play gora pore. Bhogoban Buddho dokke Samma Sambuddho hoyede, ma bap olode pittimit begottun akke ajol pottom guru thagur bo ekko posabatte. Te sot upasika bo hoyede olode, kintu je po jibo sigenei jodi no sige tare hi gorana? Te posaba borbat jande olode, ek olode do bek bap ma une je posabare sigen senne noi. Onek bap ma bana kammona goronde, mo posababo gom odo, mo posababo gom odo. Hej pura ekko bij pura utti, din magene huju ton hai, din magene huju ton hai, bigun ton hai, paribo ne aro bej ton tonibo do hej purabo. Ei thik senne onek ma babe goronde. Sande do mo pubo gom odo, mo pubo gom odo. Gorot hono ekkan sanskar sige no don. Iben hingiri sige dena se jinissan no janon onek ma babe, bekkune no, bekkuno hoda no, iben ekkan hoda. Senotte onek bap ma olode posabare hingiri sige dibe. Tenga poije, dhon dolot, hi lager posabor bek mono ajani do pure don, e dhoronor do goron. Hintu bana dile no oi na. Onek somoyot posabare bej meye doye golle, bej no neyi, bej parong sodiri, je demanding, jen mage sen di dile, poranan akkeng oi, puno jol oi, tarar Changma hodai, puno jol oi, poran akkeng oi. Meye doye hom bujon igune age nei no bujon doi sokke. Senotte meyettun nidur bala Changmai hoda hoyonde. Onek somoyot posababore struggle guribette dena, practical field-ot iye guribette dena. Nei, gorib, dukko ei jinissan hi pire diregan bujon para. Bana magile der, magile der. Puna gajot tuli dotte, monan dangor guri dotte. Emon ekkan habit oi jebogoi, jeredi tarattun demand goranar poredi, maganar poredi no pele, ei jabot joto kisu dukko hosto tui je ta pijedi gojjos, seni bekkani de pani mone goribo, ekkan jinis no dinar pore, ekbar no dinar pore, edokke gurinei. Te posaba do je borbat jana gom ona tinen karone, edokke gurinei. Hi je borbat jana olode bana ekkan karone noi. Ek olode posabai sige no janon, ma babe sige no janon ba no sigen. Se karone majority posaba seyette borbat jan. Siyonottun dhuri ekkan ailek no thanar, ekkan accha gom sige no jananar karone posaba seni oi jandoi. Ditiyot olode surroundings hi age tor. Te tritiyoto olode sigun eneyo sigun ago jonomottun dhurinei bojong ham gotte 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 tarar ekkan sanskar loi jonman didi, hajar ma babe sigedok poradok gom environment de tui, je no sigon sigon. Debodotto homole sikke de, Ajatsotru homole sikke de, Bhogoban Buddho thogori tole tinedi. Edik ek babotte se dhoronor te ai Debodotto thaibo dok dok ki ai senge do. Aje, te senotte ek olode bap mai sige no janon. Ama idu posabagun olode sigonottun dhurinei olode ekko gom education pebatte ole Christian missionary, Hindu missionary, ei dhoronor Musulmano missionary pora pore bojor te bojor somaj somaj thandoi tara, bojor ke bojor majje maj thandoi. Gorot eleyo onege ekkan gom sanskar no don. Ei rongor ojjo pudi jekkai bahi posabo onek bojoro pore, ek di tin bojoro pore ecche. Bojor dige posaba ekko se dhoronor iyet agegoi. Hindu, Christian, Musulmano loge jidu ama sanskar nei, culture nei. Maj der majotte ecche, 15 dinotte ecche. Se bidire posababor ajje buro buri seba gorana, ma bap salam gorana, ekke gorana, grassroot level-or reality hobor pa puribo de. Bana MA degree pass gurinei, ei dhoronor PhD gurinei no obo, grassroot level-or meye doye, suk duk, reality ini hobor pa puribo. Te seni sige puribo, hobor pone ekkan hoda agede, attan doi amar tenga. Ek somoy attan ebile tenganottun bijer gorette. Prottek manuj ele tore hitte dhoron di, sroddha guribette ele, tore hitte dhoron di. Tenganottun bile attane bijer gorette. Tengane bile hoide, man sonman pebatte ole, songsarot iye pebatte ole, grassroot level-o do madi touch guri ta porede, ground-ot touch guri ta porede. Ugure ugure thele no oi, se hoda bile tengani hoide. Thik siyani. Munichoror bana lega pora degree joto obo, grassroot level-or meye doye suk duk ini hobor pa puribo, nole noi. Posabagunore ini suk duk nei, gorib, hosto, gam porede manjor, ei dhoronor pire dire ini bujona, ini sigede puribo sigonottun dhurinei ek. Ba gorba ele hingiri hi gorana, buro buri ele sroddha gorana, ei soronor. Aro ekkan jinis olode, bap mai onek somoyot thik age modern jug friendly ei sei, hintu ma babor proti posabar sometimes dorana, dor, ei jinissan hiju thana dorkar. Bana modern jamana friendly, we are friends, somajje feel free. Okay, ekko certain level song thik age, hintu emon ekko somoy agede sot ma babor proti ekka dor tha poribo posabar, ei dhoronor jinis. Iben golle do baji jei no paribo de na, iben golle do mo baba khatara obo de nai. Haron ek dagire norom guri hone hoi bujon, ek dagire ekka gorom gora pore ei dhoronor. Enne gora pore, se jinissan sige poribo. Jemon ama bap, mor ekkan punyo. Olode ama baba gorot onek kisu iye moddhe olode pekso pujibatte no dede baba, gom no paide. Ek olode do adamot iyot do sagor manye je pekso pujon sigon oktot, hoito guro oktot amonottun no mobe ibunottun mone hoi. Babar strictly nirdesh olode pekso anibegoi baji jei no paro sale, mui gom no pang. Pekso no pujiba o, ei dhoronor gurinei. Te pekso jibonot ama bhei boneyo hono jone noyo puji. Haron babattun ele ha poribo je pekso bo dhori hudu jebe to. Aro didiyot ole ui Sommo Mitro rajar ekko story hoide de. Sommo Mitro ta posabagunore hara obatte pekso pari ani de hoide. Se pabor phole raja rejjo arene arene nege moge parok oyon. Ei kormo pholo bisoy. Baba senne story hoide de. Ei pap oi. Pekso oleyo tara puron age, meye doye age, tarare parok golle, ma babe parok golle, hanon tara, duk pan, pap oi, ei dhoronor guri. Te ek olode softly bujine buji buji, no oleyo tui dora puribe ki tui, ei dhoronor ekkan sikke. Jemon sur gorana. Hodo hiju Lokki Accharar moddhe sur gorana bolte mo ma bappune sara adamottun ekko aam pari hebatte, goyem pari hebatte no donde, 5-10 bojor, 15 bojor sara adam hudu porong jeyon doi seni jar oi jeyegoi. Se sara adamottun ekko hattol ekko aam pari hebatte no donde, sibe je manye lageyonde, hamar noi de sibe. Hobordar na, sur bolte je hono ekko, je hono ekkan jinis ok na. Ei se dor jinissen ta ek olode dole bujone. Hodo somoy norom guri bujo puribo, hodo somoy strictly, "O ma, iben do hi, sari no paribo de na, iben golle babattun," ei dhoronor guri. Te seni guri ekkan sanskar de pore siyonottun duri. Te se olode bap mar ek olode sanskar di no jani hokke hidokke ei dhoronor gurinei. Bana kamona golle no, ekkan environment, tui hingiri solor piror, posabanor. Gorba gorbi ele pani degoi put. Gorba gorbi buro buri bile tole boji agon, jagai no hulor mu. girossune bile ojolot posabaune boji agon, siyanye noi, se songskarani sigede pore. Gorba gorbiun ekke gom jaganot boja pore, gorbogun mone hole toledi boj. Edokke jinis siyonottun dhorine ekkan sige pore. Buro onar poredi te sigebogoi sigun hoito somoy lage. Te ditiyo reason olode surroundings, haron posaba do tarar mon norom thai udondi boyojot. Ei manye ekka gotte, manye ekka gotte hode tarar hobar mone hoi, goribar mone hoi. Seni otte otte goribar mone hoi. Ek olode. Ditiyot olode. Te tritiyot olode sigun ene batto ojonomottun dhori jugule ejonde bana deng paji pabo ham, bap ma hoda no sunona, pulo pola ham guribette. Edokke gurinei igunore ajar poribesh de noi. Senotte ek olode bap mai sige no jana nai, ditiyot ole poribejot pene peye ekka guribar mone hoi, enne otte otte akkengon. Tritiyo olode ajar hole no oide. Senotte aro hudukkor ekka somoy lage bujodegi. Hoito 10 bojore no buji, 20 bojorot bujjegoi, hiye 30 bojorot bujjegoi, pora dora pene pei, dukko durdosa denei dei, ei dhoronor bipode apode porine pori, ei dhoronor bujon, seniyo ekkan dega jai manye. Hudukkunor ekka somoy lage je buji ejon. Hudukko jinghanibo no bujon. Jigun jinghanibo no bujon, ui Debodotto padi dokke ekkan Bhogoban map guro ecchon. Haje iben hoito ma babe ekko posabare je obo ok sit purit seti no pare. Hintu jittur pare amar je se ekkan equanimity, upekka hoide Buddho bhasai, upekka tona monanore sige poribo. Onek posaba durdanto sigeleyo ajar porele noi de, iguno pijedi jodi dine rede mada jogola guri thaj, pressure-o baribo, diabetes-o baribo, gutteyo jogolego, jolok jolok guribo, mada tigini sulo pagibo, jadi mori jebo do ole ma babe. Senotte o hodo chesta gorilung, iye gorilung, se porediyo jodi no bujonar pore, iben kormo phol obode, siyen te jiyen dekke, ei dhoronor guri ignore guri thei parana, bai upekka guri thei parana, ei jinissen sige poribo. Hoito ma babe harai thei no paron, posabar proti meye doi age. Hintu je sige poribo de, iben train gora poribo de monanore. Chesta gorana pore no ole tar kormo phole ta iye jettoman dekke. No onde Debodotto hoi oyede, hoi iye gurinei. Buddho to guri tole dinei diye. Thik siyan. Te gom guri thakko bekkun. Te hudukkunor ekka somoy lage, posabagunoro, senotte bap bappunor se somoyot ekka patience jinissen dojjo sojjo lage. Boyojo loge loge edok somoy ekka nibir oi jandoi. Iye, se dhoronor umor ode ode boyos ode ode sedokke guri. Senotte siyonottun dhuri ekkan sanskar de guri ode je posabagunore bap mar ole begottun bej biggest role play gora porede, senotte Buddhoi first and foremost teacher hoide. O salam gora bajide na, dan dokkine gora bajide na, buro buri ecchon bile ekka pani degoi ja, manuj jon ele bile gome hoda hoboribo, hono ekko manuj dugi manuj jar ekko bile pani goloj dena goi. Ini hodo somoy jolo gora poribo. Ar gorba ecchon? Mane gorbabo mujungot do jol no gorana. Gorba ecchon tui pani hitte ek goloj no dili, mui gorot no elung ki ai, he? Na bile hudu jor, hi hame ecchon nahi, hitte no ole tui? E dhoronor guri posaba ore hobo poribo. Next time-ot tui no thele gorba gorbi jokke ebak tara monot thebo. O, gelle bar gorba gorbi ene je mui pani tani no dong, bhodro bebohar no gorong hone babattur rag utte de ba, e dhoronor iye oide. Te jeredi sigi jebo. Satte bana modern jamana ei dhoronor golleo noi posabare. Friend, ajkal do se dhoronor bek iye noi. Ma babor je ekkan dor tha pore, ma babor proti je ekkan laj, e dhoronor ekkan tha pore munissoror. Senotte se dokke guri sige poribo. Te bekkunor mongol ok, bekkunor kolyan ok, gom posaba jonmadok. Yes, gom posaba pebatte ole ma bap dharmik obo pore, jibana kamona oile noi. Ma bap dharmik obo pore. Siddhartho jokke jonmalli sorgottun. Te siyede, o, honna dharmik ma bap age. Te dekkede Suddhodon Raja ar Mahamaya dharmik, o, idu jonmem boi de na te bap pede. Ma baboro dharmik obo pore, tarar ekke sanskar ta pore, achar bebohar, hoda batta, manyoloi, ei jinissani meye doye ta pore, te posaba gom obo. Patturu turu, bekkunore moitri.